Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, wass n lǧemɛa, 17 yunyu 2022, attan d 9 akken nwulef, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, alamma neɛya. D waki i d le principe, daymen ad t-id-nettɛawad, ladɣa i wid i d-yettdikuvrin la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, i d-yettdikuvrin, i d-yettwalin i tikkelt tamezwarut tidwilin-agi i nxeddem acḥal ayakini tura. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Bien sûr, ad d-nawi ɣef ddabex uḍar, ad d-nawi ɣef la FAF, l'Assemblée Générale la FAF, u diɣen l'Assemblée Générale élective, ad ssalin aselway ajdid d yimɛawnen-ines. Ad d-nawi, bien sûr, ɣef la JSK, ɣer wanda tewweḍ temsalt n Yazid Yarican, la démission-ines, d acu tura yellan, amek ara yili, d acu izemren ad d-yili. Ad d-nawi ɣef wayakini. Uqbel kan ad nebdu, ad wen-id-iniɣ kan ussan-agi yeḥma lḥal, ticki ara yeḥmu lḥal akka am yiḍelli, tezmer trisiti, l'électricité ad truḥ, donc le courant électrique ad iruḥ. Iḍelli lweqt ideg i nebda niqal ad d-nawi ladɣa ɣef wayen yeɛnan les supporters d acu izemren ad t-xedmen, truḥ-aɣ trisiti, tkupi-yaɣ, umbeɛd neṣber acḥal bac tuɣal-d, imi d-tuɣal dayen iruḥ lḥal, ladɣa wid i ɣ-d-yettwalin di tamiwin nniḍen, tiberraniyin, tmura tiberraniyin, anda lweqt akka am tura attan d 10, di Fransa, di l'Europe, attan d 10, donc iṣɛeb-asen bac ad d-qqimen, bien sûr, yid-neɣ. Donc, ad wen-iniɣ kan surfut-aɣ, mačči deg ifassen-nneɣ i tella, truḥ trisiti, tezmer ad truḥ diɣenni ass-agi trisiti, ma yeḥmu lḥal, axaṭer tella la charge n trisiti, aṭas i ssexdamen yimdanen la climatisation, l'aération en général, la ventilation, wid yesɛan les ventilateurs, wid les climatiseurs. Donc, umbeɛd tettruḥ trisiti. Donc, ma truḥ i tikkelt nniḍen, surfut-aɣ, nekni nniya-nneɣ ad neqqim yid-wen akken ad d-nawi akkit ɣef la JSK, ɣer wanda i tewweḍ, ad d-nawi ɣef la FAF diɣenni, d acu i yettheggin akkagi bac ad d-tali terbaɛt nniḍen, tarbaɛt nniḍen neɣ tarbaɛt n zik ad d-tuɣal ar umkan-is d ambeddel kan, mbeɛd ad d-nessefhem acuɣef. Donc, voilà, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem d acu i nebɣa ad t-id-nini. Donc, uqbel kan ad bduɣ, walaɣ Ḥakim, ḥaca Ḥakim i d-ikecmen ɣer le Top Chat. Tanemmirt-ik, Ḥakim. Sslam fell-ak d ameqqran, bien sûr, azul. Azul i wid i d-ikecmen diɣen, ttwaliɣ tura ibdam tkeččmem-d akkit, wid ur abonnin ara, wid nekki tikkelt tamezwarut ad xedmeɣ akken xeddmen wiyiḍ akkit, i leɛmer i d-ṭelbeɣ, enfin, mačči leɛmer, mais c'est rare ad d-ṭelbeɣ akka, ad d-iniɣ abonniwt, xedmut j'aime, xedmut akka, parce que finalement, leḥwayeǧ-agi sɛant l'importance, xaṭer la chaîne bac ad telḥu, bac wid iwalan une émission ma teɛǧeb-as, imi ara yexdem akkit akka l'abonnement akkit, yezmer chaque fois ara nexdem kac ḥaǧa, ad t-ixebber le système belli yella wejdid. Donc, voilà, ad t-id-nini kan wakini sur le plan technique. Tura ad nuɣal ɣer la JSK tamezwarut, quand même, malgré yella-d wayen d-yellan, la démission déclarée n Yazid Yarican, aselway n la JSK, i d-yennan belli yegzem-itt bac ad iruḥ ɣef uqerruy n la JSK. Deg imir yeffeɣ-d le communiqué, deg imir ur d-yelli u kra d ajdid, officiellement, hein, officiellement, ulac d acu i d-yennan d ajdid, surtout i la page officielle la JSK, ulac menɣir yiwen lexbar i d-yeffɣen ass-akini, i d-yeqqaren belli teɛna surtout, ur teɛna ara la gestion neɣ tarbaɛt n la JSK, teɛna tirebbuyaɛ timecṭaḥ, tarbaɛt n ilemẓiyen n 13 lesna, neɣ iwumi qqaren les U13, i irebḥen yiwen le tournoi national, tournoi, donc, yiwet temlilit taɣelnawt, i tikkelt tamezwarut i tt-xedmen di tama n Ǧiǧel, anda i kkant-d azal n 15 iɣerbazen n ddabex uḍar, rebḥen-d warrac akken imecṭaḥ n la JSK, wwin atournoi-akini, ad sen-nini félicitations. Tournoi-akini yeḍra-d gar 15 armi d 16, donc 14, 15 akked 16 yunyu-akini i d-illa le tournoi-akini, donc rebḥen-d d lɛali, d ayen yessefraḥen, d l'avenir n la JSK, bien sûr, ar zdat. Donc, voilà, d acu ara d-nini tura ma nuɣal-d ɣer iɣeblan i d-yellan di la JSK, i yewwin Yazid Yarican ɛla ḥsab-is, yenna-yak nekkini ur zmireɣ ara ad sselḥuɣ tarbaɛt s ṭṭlaba tameqqrant i tesɛa, donc, amek i tella ṭṭlaba, neɣ wi tt-id-yeǧǧan, neɣ wi tt-ismeɣren, neɣ winna, bon, ur nkeččem ara deg-s, mais yenna-d kan, voilà, le problème, ur yezmir ara ad iqabel, donc, yenna-yak nekk ad démissionniɣ, donc, tura, normalement, la JSK, c'est une SSPA, xaṭer Yazid Yarican d aqerruy conseil d'administration i yennumin les actionnaires i yennejmaɛen, akken teẓram, di meɣres useggas iɛeddan, nomint, donc, nomin le conseil d'administration. Le conseil d'administration yessuli-d aselway-ines, Yazid Yarican. Yazid Yarican yenna-k nekk ur zmireɣ ara, donc ad jebdeɣ iman-iw. Yenna-t-id dans un communiqué, mais dans les faits tura ur neẓri ara d acu i yettilin, ma yella kra neɣ c'est le silence complet, c'est le flou, ur neẓri ara, am nekni, am kunwi, ur neẓri ara. Ad wen-id-fkeɣ kan quelques indications ɣef wayen i nsell sya u sya. Neẓra kan yiwet lḥaǧa, yiwen uneɣmas meɛrufen, donc, Ḥasan Zizi, yesɛan une chaîne web, yettawin isem-is d'ailleurs, yesteqsa yiwet tegnit i d-yellan di lwilaya n Tizi Uzzu, yesteqsa Ǧaɛfer Ayt Mulud, yenna-yas, yesteqsa-t ɣef temsalt, ar wanda, amek i tewweḍ ayenna, yenna-yas ur d-qqareɣ walu, ass-agi nruḥ-d ad nefreḥ, axaṭer xedmen, amek i s-qqaren, xedmen-as yiwet tejmilt i yiwen unaddal, ad nuɣal ad d-nawi awal fell-as tikkelt nniḍen. Yenna-yas ass-agi nruḥ-d ad nefreḥ ɣef wayakini, ur nkeččem ara deg wayen nniḍen. C'est une façon de ne pas répondre. Voilà. D'ailleurs, akken i t-id-nnan wid i d-ikumantin akkit, nnan-ak am akken yerwel i winnat, i la question. D acu kan, d assis, d assis, ilaq ad d-yili, ad d-yeffeɣ wawal, ad d-yili d acu i yellan, d acu i xeddmen tura yimḍebbren n la JSK, wid yettdirijin, bien sûr. Bon, wid yellan akka yesselḥayen tarbaɛt deg wayen nniḍen, l'administration, ayen yeɛnan akkit les contacts, wikini, bien sûr, widak mazal-iten, ils sont en place, nutni ad kemmlen, ad kemmlen, c'est pas parce que iruḥ le président de la JSK, neɣ yedéclaré-d démissionnaire, dɣa dayen. Axaṭer tura, imi ara d-tili akka une déclaration de démission, il faut qu'elle soit formalisée. Amek formalisée? Ilaq ad tili une assemblée générale, ad tili une réunion déjà le conseil d'administration, anda dinna ad iqeddem la démission-ines. Umbeɛd ma iqbel-itt le conseil d'administration, ma yugi, ad négocien d acu n weɣbel, d ayen, ma ilaq ad t-ɛiwnen, ad t-ɛiwnen, yezmer lḥal ad d-yuɣal diɣenni deg wawal-is akken d-yeḍra déjà uqbel, yezmer ad ak-yini non, nekkini ad ruḥeɣ, donc obligé ad ssalin wayeḍ. Zemren ad ssalin wayeḍ, neɣ ula d nutni ssinin ma tettaxreḍ, ula d nekkni nettixer. D acu, anwi ɣur ara ttixren? Aṭas i d-yewwin awal, nnan-ak ad iruḥ, ad ruḥen ad ẓren lwali, ad s-fken la démission i lwali. La démission mačči i lwali, axaṭer c'est une société, la société tesɛa imawlan-is, imawlan-is d les actionnaires. Les actionnaires ad nnejmaɛen, anda ad xeẓren d acu n weɣbel i d-yeqqar uselway n la JSK démissionnaire, xuṣṣen yidrimen, ur sɛiɣ ara amek ara qableɣ, umbeɛd dinna ad décidin d acu la stratégie ara xedmen. Est-ce que ad t-ɛiwnen? Est-ce que ad d-awin abɛaḍ nniḍen? Est-ce que ad ɣren i les investisseurs ad d-ruḥen? Aṭas n leḥwayeǧ, mais ar tura ulac d acu i d-yeffɣen ɣef leḥwayeǧ-akini. Yezmer lḥal il y a un travail de coulisses, yezmer lḥal llan les contacts gar yimḍebbren, les investisseurs, wid izemren ad d-awin tadrimt. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen. Donc, attan, akken qqaren, akken tepperper kan. Ur neẓri ara, ad tt-ixil Rebbi d acu pour la JSK, surtout la JSK, imi teṭṭef amkan wis sin di tilɣuɣa n la saison akini iɛeddan, ilaq-as ad teɛjel, ad theggi un dossier d'engagement ɣer la CAF, ma tebɣa ad d-tekki di la Ligue des Champions. D acu kan, diɣenni dakini aṭas llan kra iɣeblan ilaq ad frun, ṭṭlaba, surtout ṭṭlaba, ma tella ṭṭlaba, ifid ḥkem fell-as, xaṭer tella-d lehdur di les réseaux belli imahat la JSK ur tezmir ara ad tt-engager, neɣ ur tezmir ara ad d-tawi, ad d-recruter. Donc, ilaq ad tekkes akk iɣeblan akini, ad theggi diɣenni un dossier anda ara turar, anda ilaq ad texdem aseggas akini, la CAF tferḍ-d ɣef trebbuyaɛ ara d-ikin di les compétitions africaines, ad sɛunt tirebbuyaɛ tulawin. Ilaq ad tessexdem diɣenni s lɛejlan. Lmuhim, qwan iɣeblan ɣef wayakini ara xedmen. Donc tura, d acu ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan iɣeblan n la JSK, mačči ḥaca la JSK i ten-yesɛan. Ma tebɣam ad twalim, ruḥet ad twalim la chaîne Lheddaf TV, vraiment ttawin-d leqdicat, ttawin-d ɣef trebbuyaɛ merra, akka am Lmuludya n Wehran, attan deg yiwen weɣbel ameqqran, aɣbel deg idrimen ula d nettat. Donc, voilà, mačči ḥaca nettat, diɣenni llant tid déjà i yeččan tiyita ṣubbent, twalam le MOB tṣubb, twalam la JSM Bǧaya tṣubb, d adrim akk i tent-yewwin. Llant tiyiḍ diɣenni, ama di Lezzayer, akka am Nnehd, tesɛa un problème deg idrimen, llant trebbuyaɛ uqbel i iṣubben, ad d-nesmekti kan tid yettwassnen mliḥ akkit, l'USM Blida, l'USM Lḥerrac, le Rapide de Kouba, tikini akkit d tirebbuyaɛ i yesɛan iɣeblan, ɣlint imi ulac idrimen, ulac, neɣ imi ara d-nini tura ulac idrimen, neɣ llan idrimen, ruḥen sya u sya. Voilà, axaṭer diɣenni xas llan yidrimen tiswiɛin, ad twaliḍ ttruḥun sya u sya, beṭṭun-ten, ur neẓra amek, sur quelle base i ten-beṭṭun. Donc, voilà, tura, ass-akini, ayen nesla, ayen nsell, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Est-ce que tura la JSK ticki ara tili di lweḍɛiyya akka am takini, ad tesɛu des dettes d timeqqranin? Est-ce que mazal ad tettkemmil ad tettserriḥ i les joueurs, yetturaren deg-s, ssulin-d mliḥ, wwḍen d amkan wis sin, akken yebɣu yili lḥal, ikkan-d i terbaɛt-agi. Est-ce que ad sen-tserreḥ ay rnu, ad sen-txelleṣ les salaires, ayen i ttalsen akkit, donc c'est de l'argent qui va partir, wa ad recruter wiyaḍ diɣenni. Est-ce que c'est nécessaire ad recruter la JSK aseggas-akini, imi tesɛa aɣbel deg idrimen, tesɛa aɣbel deg idrimen, amek ara d-recrutiḍ, s wacu i ara d-recrutiḍ? C'est un problème qui se pose. Ur nefhim ara nekkni amek d'une part ulac idrimen, d'autre part ad nrecruter les meilleurs joueurs, wid ara ikellfen idrimen. Donc leḥwayeǧ-akini ilaq, ḍemɛeɣ ad tent-id-sfehmen amek, amer d lebɣi, amer d lebɣi, amer d lebɣi, nekkini c'est un point de vue personnel dakini, amer d lebɣi, la JSK, puisque tesɛa iɣeblan akini deg idrimen imeqqranen i yettwalas, ad truḥ une saison snat, ad turar s warrac i tesɛa akka tura, ad texdem, ad turar i le milieu du tableau, l'essentiel ur tɣelli ara. Ayama terragli akkit idrimen kecmen, terragli la dette-ines tuqem, ar zdat, mazal lxir ar zdat, ad recruter tikkelt nniḍen, akka, aseggas, ɛamayen, mi s yar yimir, ad tefru akkit la dette-akini. Mais ma yella ad tessendetti, ad ternu, ur tferra ara. Tura, chaque fois ad yettixer diɣen i Yazid Yarican, ad iruḥ uselway nniḍen, ad irekruti ula d netta, akini, nekkini, wa, ur yeɛǧiben ara les joueurs-agi, ad d-awiɣ wiyiḍ. Ma ur ten-id-yewwi ara deg unebdu-yakini, di ccetwa, mercato hivernal, ad d-irekruti ula d netta. Umbeɛd ad truḥ. Bu kapwin ad d-iruḥen, ad d-yawi tarbaɛt, wa ad iserreḥ i terbaɛt. Umbeɛd dinna d iɣeblan, d idrimen, donc amek ara tefru temsalt-agi? Donc, amer d lebɣi ad xedmen un moratoire. Ur neqqar ara c'est interdiction, c'est-à-dire ma yeɣli-d un très bon joueur quand même, zemren ad t-id-awin, sɛan-as idrimen-is ara t-id-awin, maɛlic. Ma ulac ad xedmen un moratoire. Un moratoire, c'est-à-dire ad ḥebsen. Pas de recrutement, pas de libération. Eǧǧ wiki, urar yis-sen, la libération à la rigueur, maɛlic ad tlibériḍ kra, imi ur d-fkan ara, ur d-sseknen ara lɛilm-nsen, maɛlic ad sen-tserrḥeḍ. Mais wid yetturaren neɣ ilemẓiyen i d-yettalin i les catégories, i la réserve, i nwala xedmen aseggas akkin ifuken deg umkan, ula d nutni deg umkan wis sin neɣ wis tlata. Donc, wikini i s ara tqabel la JSK, même la Coupe de la Ligue akini, neɣ la compétition africaine akini, la Ligue des Champions, même takini, maɛlic ad ikkin d imyuraren akini. C'est un moratoire, ay ma terked temsalt n tedrimt, tesɛa idrimen-is ara d-recruter, ruḥ ad d-recruter. Mais tura, lḥala, ça ne va pas. Donc, amek ara d-ternuḍ, ad d-ternuḍ ṭṭlaba, umbeɛd azekka diɣen ad truḥeḍ ad teǧǧeḍ i wayeḍ ṭṭlaba, et ainsi de suite. Ṭṭlaba tessarani, bien sûr, yiwen wass, ma tkemmel akka yiwen wass, ad naf la JSK di la division amateur, voilà. Donc, c'est ça risque, c'est un risque, mačči d akellex, hein, xaṭer les lois, c'est des lois de la République, c'est des lois akka ileḥḥun ɣef trebbuyaɛ nniḍen, ula d la JSK ad d-yaweḍ wass-is, obligé, obligé ad tessiweḍ akka. D acu, tella diɣen une solution i izemren ad tṣubi la JSK, ad tizmir ar zdat, ad tuqem, ad telḥu, ma yella teṭṭef-itt ḥedd tkebbaniyin. Tikebbaniyin, ad d-nini, tezmer lḥal ad tili d takebbanit taɣelnawt, société nationale, tezmer lḥal ad yili d yiwen, c'est un investisseur, yesɛa une grande entreprise, yezmer ad iqabel s yidrimen, ad iqabel le passif et l'actif, ad yinvesti deg-s, mais ilaq ad fehmen kra, acu ɣef i ttagin akkagi, kra, acu ɣef i ttagin bac ad d-ilint les solutions akini. Ay xaṭer tura mačči ḥaca la JSK, mačči ḥaca tarbaɛt-a neɣ tarbaɛt-a, parce que tura c'est le bricolage. Ttkemmilen, tout le monde fait du bricolage. Uya akka ciṭuḥ ad d-nawi ɣef la FAF, d acu iḍerrun di la FAF, c'est du bricolage. Imi ara twaliḍ imḍebbren ttnaɣen, qqaren yir awal yiwen d wayeḍ, wa yettgalla deg wa, wa yettneɛɛil wa, nwala des images d igerdan. D igerdan, mačči d wigi ara yessalin le football. C'est vraiment incroyable. Nwala kra les images incroyable. Amek yiwen d aselway n terbaɛt, d aselway, c'est le président d'un club i représenté Lezzayer aseggas-agi iɛeddan ɣer la coupe de la Champions League. Ass-agi tewweḍ-d l'assemblée générale, ur tettaǧǧaḍ ara ad yekcem, ad yeḥḍer l'assemblée générale. C'est pas normal. D acu i d-yewwin la discipline di temsal am tikini? Dakini c'est des questions de droit. Nwala Muḥemmed Zerwaṭi, la JS Saoura, xas yeɛni ula d netta, ticki d ayen t-yeɛnan yettdafaɛ, yettuqam, ticki d ayen yeɛnan wiyaḍ yessusum. Eh ben, tout le monde se tait, kul yiwen ad yernu tettkemmil. Ula di la FAF, atan kullec akka am zik, ɛawed ha, meclaɣmu bexxer lwak, i qqaren yiwen lemtel. Donc, imi ara twaliḍ tura, walaɣ zgelli d acu les conditions bac ad d-iqeddem iman-is yiwen d aselway n la FAF. C'est des conditions. Obligé, ma yella la commission-nni électorale tebɣa ad tbloki yiwen, ad s-id-taf, axaṭer tellement de conditions, ad s-id-taf. Tacɛert akkagi, c'est des délais, ilaq ad tiliḍ 5 snin i Lezzayer, ur teffiɣeḍ ara. Ben, tura, i ma yella yiwen yeṭṭef ccɣel, yeffeɣ, ur yettik ara. Alors que c'est un cadre, yezmer ad d-yawi lfayda i tmurt. Lḥaṣun, walaɣ les conditions-nni xelɛeɣ. Umbeɛd tura, ad déposer un dossier. Dépôt du dossier yebda déjà ass-akini, ayamma d ass n 26 yunyu. Umbeɛd ad étudien le dossier ass n 27. Ass n 27, ɣef 11 n yiḍ. Ɣef 11 n yiḍ. Mačči ɣef 12 n yiḍ. Alors que la loi, normalement, ifuk wass à 0 heure, nekkni yettfaka à 23 heures. Donc, à 23 heures, ad d-ssufɣen la liste, bqa ɛla xir, ruḥet ad truḥem. Normalement, des fois, à 0 heure. C'est comme ça. 28, umbeɛd, les recours, ad ten-xedmen ass n 28, 29 yunyu, juin. Donc, dépôt des recours. Umbeɛd, ad étudien les recours, u ad d-ssufɣen la liste définitive ass n 30 yunyu ɣef 11 n yiḍ diɣen. Ɣef 11 n yiḍ. Acu ɣef 11 n yiḍ? Est-ce que tikkelt nniḍen, ben, ça attire l'attention quand même. Acu ɣef à 23 heures? Acu ɣef mačči à 0 heure? Parce que 23 heures, 23 heures, ça veut dire 0 heure à l'étranger. Nekkni dakini, c'est-à-dire, ṣḥab la FAF, am akken-nni cudden ɣer l'horaire à l'étranger, l'Europe. Et l'Europe. Donc, à 23 heures, d-ssufɣen la liste définitive, umbeɛd tella l'assemblée générale élective, ass n 7 yulyu, le 7 juillet, ara xedmen, ara d-xeyyren tarbaɛt nniḍen, donc le président n la FAF d la liste-ines, ass n 7 yulyu, l'assemblée générale élective. Heddren ad yuɣal Rawrawa, heddren ad tt-iṭṭef Sfizef, neɣ amek i s-qqaren, Ben Saɛdi, Serrar, aṭas n yismawen akka i d-yebdan tteffɣen déjà. Ad d-iniɣ kan balak awal ɣef Serrar. Sliɣ-as ass-akini, personnellement, di winat, di la chaîne Lheddaf TV. Vraiment, yenna-d awalen, yesɛa une vision, yesɛa une vision. Ur ssineɣ ara, personnellement, ssneɣ, c'est un joueur zik, Nḥemmel les grands joueurs akkit Gric, d terbaɛt-is akkit, y compris xas ttelɛaben contre la JSK, ttawin-aɣ-d les buts, mais quand même, c'est un, iban-iyi-d, akken yebɣu yili lḥal, yezmer lḥal yesɛa leḥwayeǧ n diri neɣ kac ḥaǧa, xaṭer ḥaca Rebbi ur yesɛan ara i ikemlen. Donc, sliɣ-as d acu i lehḍra i d-yehḍer, ufiɣ-t d abɛaḍ yettmeyyizen, yettwalin d acu i d lmeɛna n lfutbol, yenna-t-id, u ḥaca netta iwala, yehḍer-d awal, yeddufeɛ-d ɣef Zerwaṭi, ɛinani mačči s tuffra. Yenna-t-id, yenna-yas d lɛib, d lɛib ad ǧǧen akkagi Zerwaṭi ur yekcem ara ad d-yekki l'Assemblée Générale n la FAF, alors que tarbaɛt-is tettreprésenti tamurt n Lezzayer. Teḍra-yas déjà akkagi i Crif Mellal, la JSK. Teḍra-yas anda empêchen-t bac ad iruḥ ad d-yeḥḍer quelque chose de légal. Normalement, c'est un membre. Un membre, ulac dinna suspendu, neɣ ayen yexdem des recours Zerwaṭi, ugin ad ten-ṭṭfen, ugin ad s-id-rren. Si lḥaṣun, llant leḥwayeǧ, c'est du bricolage, akka i t-id-yenna Meqqran Mumni, yenna-d, c'est du bricolage. Yella le bricolage au niveau des instances, mačči d nekk kan ara t-id-yinin, nesla-t ɣer les plateaux, ttawin-t-id, ttɛawaden-t-id. Yella dihin, yella même ɣur-neɣ dagini la JSK, yella diɣenni le bricolage, amer d lebɣi, imdanen ad ṣeḥḥin tilufa-nsen, ay xaṭer tura yiwen ur yettarra ddehn-is neɣ, umbeɛd azekka les conséquences zemrent ad d-ḍrunt, ad sxeṣrent, ad d-awint lexṣara i trebbuyaɛ. Gar-asent ula la JSK tezmer ad tekcem di lexṣara. Donc, ad tt-yebɛed Rebbi ɛla kulli ḥal. Bon, nniɣ-t-id kan akka tura, ur ẓriɣ ara ma mazal ileḥḥu le direct neɣ xaṭi. Ay xaṭer walaɣ dakini le système-inu am wakken iruḥ ad yeḥbes, xaṭi. Apparemment ileḥḥu, ma twalam yella uɣbel neɣ truḥ tkupi la connexion, inwet-iyi-d. Apparemment mazal-itt tettkemmil, tettkemmil. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer le sujet n yiḍelli. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef le sujet n yiḍelli, ladɣa ɣef temsalt le rôle des supporters n la JSK bac ad ḥarben ɣef terbaɛt-nsen. Amer nesmeḥsis, amer nebɣa vraiment ad nḥerrek di temsalt-akini, acḥal ayakini tura nehder-d anda d-nenna amer lebɣi ad d-kkrent des associations. Ama daki ɣur-neɣ, ama di tmura n berra, des associations ara iɛiwnen tarbaɛt n JSK. Umbeɛd les associations akini ad xedment tafidiralit. C'est-à-dire tura kul taɣiwant ad d-créer une association ara yettɛawanen, ara yettazzalen, ara yessemliliyen les supporters n la JSK. Tamezwarut ad ttemlilen imi ara d-yili un match, ad t-walin ama di tɣiwant, ama ad ruḥen ad organizin le voyage ar unnar umenzu n novembre neɣ ar wanda nniḍen. Tis snat, ad organizin iman-nsen azekka ma yella les supporters uḥwaǧen ad ɛiwnen yiwen gar-asen, neɣ ad ɛiwnen amyurar aqdim yuḥwaǧen. Tikini d waki d les rôles, aṭas les rôles i tezmer ad texdem une association de supporters. Takini au niveau local, au niveau d'une association. Umbeɛd, l'association-nni, rnu-yas tiyiḍ au niveau du wilaya, umbeɛd au niveau national, umbeɛd diɣenni à l'étranger. D acu kan, chaque fois, au niveau donc de la commune iban, tesɛa les représentants, au niveau de wilaya, kul yiwet ad d-tefk un représentant, ad d-ssalin une association, une fédération de wilaya, une fédération de wilaya, ad ssalin un groupe, Le groupe-nni ad xeddmen ttawilat, ad jemɛen ama les commerçants, ama surtout tadrimt, xaṭer kullec, c'est le nerf de la guerre, c'est la finance. Donc ad jemɛen idrimen, d acu ad yettili lemḥasba akken ilaq. Mačči ad tawi yiwen ad yejmeɛ idrimen, ad ten-yawi i yiman-is, neɣ ad tebḍun gar-asen. Ilaq ad tili structuré légalement, agréé avec l'agrément au niveau des autorités, bac akken ad ssalin tafidiralit. Tafidiralit-nni au niveau national, tamezwarut au niveau de wilaya, umbeɛd au niveau national ad d-tali yiwet ijehden mliḥ, i izemren ad d-awin ttawilat, u diɣenni umbeɛd ad sɛun, melmi xedmen akkit akkagi, sɛan une crédibilité, sɛan diɣenni des moyens i s-izemren ad influencin la direction, tarbaɛt, ama d la JSK, ama d tirebbuyaɛ nniḍen, zemrent ad xedment le même système, anda dinna umbeɛd ad ferḍent ɣef les SPA-yakini amek ara ɛiwnent. Mačči efk kan idrimen, umbeɛd bezg-iten à gauche à droite. Non. Soit c'est pour améliorer l'accueil des supporters, soit pour aider un joueur, aider même la direction d areṭṭal, ad s-reḍlen, ad adder, et ainsi de suite. C'est comme ça. Donc, amer lebɣi, zemren les supporters ad xedmen dans ce cadre akkagi. Teḍra-d une expérience n ilindi, deg winnat, ilindi s lindi, tinna ixedmen au niveau de tmura n berra, l'Amicale internationale des supporters de la JSK, c'était une bonne initiative. Malheureusement, umbeɛd tekcem ula d nettat, malheureusement, amer lebɣi, akken yebɣu yili lḥal, ad tbeddeḍ ar tama n umḍebbar, ama yettaxar, ama ḍelment neɣ ur ḍelmen, mais il faut toujours prendre des distances di lfayda n terbaɛt n la JSK. Parce que ma ulac diɣenni ad bḍun les supporters. Donc l'initiative-nni ur ẓriɣ ara wanda tewweḍ, yeɛni, lḥaqiqa ttabaɛeɣ akkagi, dɣa kra n, gar-aneɣ kra n wussan, ass, icba-yi-d Rebbi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ gar-aneɣ kra n wussan. Donc, ass n 25 yunyu yakini, dɣa l'association Amicale internationale des supporters de la JSK, ssufɣen-d communiqué yakini, ad xedmen yiwet temlilit, donc un festival ara xedmen, semman-as la JSK de Matoub, le 25 juin 2022, à partir de 18 heures. Ad d-kkin inaẓuren, Ccix Sidi Bémol, Akli D, Ali Ɛemran, Karim Yeddou, Kamal Bouyacoub, Mila et Malika Yami. Donc, ad d-ḥeḍren, donc, deg umkan akken umi qqaren, donc, amphithéâtre de verdure, avenue Aristide Briand, donc, di Fransa, voilà. Hedreɣ déjà fell-as, donc, ad xedmen un festival. Un festival, donc, l'association akini, malheureusement, akka wen-id-nniɣ, tuqem cwiya, tmal ɣer tama uselway iɛeddan la JSK, Mass Crif Mellal, umbeɛd wiyiḍ, bien sûr, wid yellan contre akkit n Crif Mellal, bien sûr, ad jebden iman-nsen fell-as. Donc, am akken tefka tiyita iman-is s waya, xas yeɛni mazal-itt tqeddec, tebɣa ad teqdec, c'est normal ad teqdec, kul yiwen akken iḥemmel la JSK. D acu, il vaut mieux yiwen akken yebɣu yili lḥal. Nekkni, akken teẓram, akken d-nettawi les informations sya u sya, u nettak l'importance pour tout le monde. Llan wid ur sen-yeɛǧib ara lḥal, ilaq ad nmil ar lǧiha, neɣ ad nmil ar lǧiha, umbeɛd akken ur nmal ara, tama tenna-yak tmaleḍ ar da, tama nniḍen tenna-yak tmaleḍ ar da, kini, neḥṣel, neḥṣel, yeɛni, ula d wid i ɣ-ittabaɛen à un certain moment, ɣurren-ten wiyiḍ, ssawḍen, am wakken tebɛen-ten di les conclusions-nsen. Nekni xaṭi, nekni on fait de l'information, xeddmeɣ lmeǧhud-iw bac ad xedmeɣ l'information. Niqal ttruḥuɣ ɣer wennar, ttuqameɣ, mbeɛd, avec l'âge, yeɛni, voilà, les conditions physiques-inu ur tesmiḥ ara bac ad ttdeplasiɣ akka am zik. Niqal ttruḥuɣ ɣer lestad, ttawiɣ des images, ttruḥuɣ ẓerreɣ les responsables, taggara, ur ssawḍeɣ ara, physiquement, ilaq ad ḥadreɣ iman-iw, d ṣṣeḥḥa i izewren akk ayen nniḍen. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen, ulac wi d-yessawlen. Wi bɣan ad d-yessiwel, c'est le moment, ma ulac, ad ruḥeɣ, atan hedreɣ waḥed 35 dqayeq, pour le moment, au niveau de la page officielle la JSK, ulac wi d acu i d-yeffɣen ass-akini, men ɣir nniɣ-awen, le tournoi-akini i d-iḍran i Ǧiǧel, i tewwi terbaɛt n la JSK i ilemẓiyen n 13 iseggasen. Voilà, d nutni i yewwin le tournoi-akini, tikkelt tamezwarut i t-organizin, c'est une bonne chose. Ayen nniḍen, nniɣ-awen, tteffɣen-d akkagi des rumeurs sur des recrutements, sur akka, sur akka, mais rien d'officiel. C'est le silence, c'est le flou total. Ad nettraǧu am kunwi, am nekni. Ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Balak azekka ad nwet ddewra ɣer le siège n la JSK, ma yella win nufa dinna, xas yeɛni azekka d ssebt, balak ur xeddmen ara. Ad nsiyi quand même ad d-nawi d acu i yellan. Voilà, d aya kan i d-jemɛeɣ ass-agi ad awen-t-id-iniɣ. Voilà, d acu nniḍen, Remḍan Sennani yenna-d: Rawrawa zef zef ne remplissent pas les conditions pour le poste de la FAF. Ayen, inaɣ-id a Mass Sennani, inaɣ-id acuɣef ils ne remplissent pas. Voilà, Muqran Mni yenna-d: bonsoir, le football algérien, c'est du bricolage, dommage pour notre cher club, la JSK. Malouf Maouya yenna-d: vous commencez à comprendre la gestion. Ah, tanemmirt-ik, ben, je commence, c'est bon. Voilà. Rfad Belqasem, lɛeslama-k, Rfad. Ǧwahra, azul. Ḥakim, azul, azul fell-awen merra. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ulac wi d-issawlen. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-awiɣ. Qqimet-d quand même akka ciṭuḥ, akka en direct, ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ quand même ɣef, akken teẓram, les histoires utiles-nni n Internet. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwet teqsiṭ i ɣriɣ i yi-iɛeǧben s waṭas. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, i tikkelt nniḍen ad d-nawi yiwet n teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, yeɛǧben s waṭas, tesɛa lmeɛna, yura-tt-id yiwen mass yettwassnen ɛla kulli ḥal, iwumi ara ttsellimeɣ, wakken d Ḥmed Ayt Bacir, yettaru-d s teqbaylit, yura-tt-id s teqbaylit, yettaru-d akken iwata, nniɣ-as taqsiṭ akkenni ad wen-tt-id-ḥkuɣ, ur ẓriɣ ara normalement ad yeqbel, parce que le partage, il y a le partage, u le partage ad t-id-awiɣ akkagi, ma tebɣam ad as-id-teslem, qqimet-d ad as-id-teslem. Donc, taqsiṭ akkenni yewwi-tt-id, yeɛni bac d-yawi ɣef aṭas n temsal, yeɛnan la confiance surtout, amek gar zik d tura. Voilà d acu i d-yura Mass Ḥmed Ayt Bacir d yiwen n texte i yi-iɛeǧben s waṭas. Yenna-d deg useggas-nni n ṛebɛinat, les années 40, yenna-d jeddi iceggeɛ yiwen ilemẓi n taddart ɣer Sidi Ɛic. Yefka-yas aɣyul, yenna-yas: "Ruḥ ɣer lmexzen n Waɛli Ulewnis, in-as ad k-id-ifek rebɛa lgelba n temẓin." Iruḥ, mi yewweḍ, ur s-yenni ara i Dda Qasi U Sliman, akken s-qqaren bab lmexzen-nni, ur s-yenni ara, akken t-id-yura dihna, iruḥ, mi yewweḍ, ur s-yenni ara Dda Qasi U Sliman i yi-d-iceggɛen. Yenna-yas kan: "Efk-iyi-d rebɛa n lgelbat, rebɛa n lgelbat, rebɛa n lgelbat, mačči rebɛa, rebɛa n lgelbat n temẓin." Yenna-yas: "Efk-iyi-d rebɛa n lgelbat n temẓin." Dda Waɛli, donc, Dda Waɛli, akka s-isemma dihina, Dda Waɛli Ulewnis. Donc, Dda Waɛli diɣ ur s-d-issuter ara idrimen. Neɣ yesteqsa-t, neɣ yesteqsi-t-id iwami timẓin-agi-ni. Iɛebba-d i weɣyul-is, yekker ad iruḥ, dɣa yettmeslay d yiman-is. Yenna-yas: "Tura i wergaz-agi i yi-d-ifkan rebɛa n lgelbat n temẓin, ur yi-d-issuter idrimen, ur yi-d-yenni iwami." Dɣa yuɣal ɣer Dda Lewnis, yenna-yas: "A Dda Lewnis, leɛnaya-k, ma ur d iyi-d-tenniḍ amek i yi-d-tefkiḍ timẓin mebla idrimen, yerna ur yi-d-testeqsaḍ ara iwami ara tent-awiɣ." Yenna-yas: "Ruḥ kan a mmi." Yenna-yas: "Ruḥ kan a mmi, kkes aɣbel. Ur d," yenna-yas, surfet-iyi, "Ruḥ kan a mmi, kkes aɣbel, ur drewceɣ ara. Ɛeqleɣ aɣyul-nni n Qasi U Sliman. Neɣ n Qasi U Sliman. Lmexzen-agi, ma yezmer weɣyul-agi ad t-yawi, ad k-t-id-ɛebbiɣ." Voilà, yeɛni, leḥwayeǧ-agi, c'est la confiance. Amek zik ad tceyyɛeḍ yiwen, ad s-tiniḍ awi-yi-d, ad yaweḍ ar dinna, ireconnaît kan, yefka-yas-t-id, c'est une question de confiance. Yeẓra mačči d, ur yezmir ara ad d-yili lexdeɛ deg leɛbad. Zik, c'est la confiance. Tura ad testenyiḍ yiwen ar notaire, yernu ḥader ɣef uqerruy-ik. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.